Pamiarsa, angga pariwisata Bali ngunduhang pemerintah Provinsi Bali mangdane digelis nganggen utawi nglimbakang asil pungutan wisatawan asing antuk program strategis. Program-program strategis inucap mabuat pisan nampenin pikobet sakadi lingkungan saha budaya. Kabupaten Gianyar sampun ngajuang usulan antuk panglimbakang PWA silih tunggilnyane sane patut digelisang inggih punika selah pamargi nampenin pikobet luu. Penjabat Bupati Gianyar Dewa Tagel Wirasa kapanggih risampun sidang DPRD Gianyar maosang, pawigunan PWA kabijakannyane wenten ring provinsi. Gianyar raris sampun ngajuang usulan ka provinsi antuk pamanfaatan bantuan keuangan khusus punika anggen nampenin pikobet luu. Asapunika taler Gianyar sampun ngajuang usulan pamanfaatan dana PWA anggen pelestarian budaya. Dewa Tagel ngawuhin salami puniki ring pangupaya nampenin pikobet luu, Gianyar sampun mautsaha silih tunggil matutang krama antuk nglaksanayang pengelolaan sampah berbasis sumber tur nenten nadosang luu macampur kabakta ka TPA Temesi ngawit tanggal 1 Mei warsa 2024, nanging ring pamargin program pemilahan sampah kakantenang nenten sida digelisang, mawinan kantun muatang galah. Wirnaya, Bali Post.